大阪ジャパンと赤ちゃんがsee you に7こそカフェ東京さあ東京Okay, it's near. Ah, the building, that one. また後ほどしたらね、あ、はい。で、グリーンカレー。で、コーヒー。あ、コーヒー。いいじゃない。はい。こちらご飯主に100円なんですけど、あ、そうですね。お願いします。プラス100円で、はい、ありがとうございます。1つで、あ、はい。はい、ありがとうございます。僕がフィリピン向けにFacebook でやってて、あ、そうなんですか。はい。僕ビザや語でやってるんで全然あれなんですけど、すごい。はい。一応テレビには1回だけ。そうなんです。ちょっと後で見ます。あ、ほんまですか。ありがとうございます。ありがとうございます。ココナッツコーヒー。はい。ありがとうございます。すごい。カペタよ。カペタよカロン。Mas ganahan nagkakape ka sa tikaron. I can't sleep. I can't sleep if I drink coffee in late time, later than 10 a.m. or lunchtime. So I drink coffee only in mornings. Ohayong buntag. Oh, you. Grandfather? Oh no. リリコのあ、すみません。今日ってふみやさんっていらっしゃるんですか？はい、今日は。あ、はいはい。あ、なるほど。あ、なんか毎日はやなくて、たまに来たい。あ、なるほど。あ、そうですね。うん。あ、はいはい。あ、なるほど。ありがとうございます。Malaysia Karon. He visits sometimes Malaysia Karon. Pero naayos siyang manghod. Tagay. Seriously? Tagay. Masarap. Lami. いやもう全然です。ビサイだけです。なんでもビサヤ。私5分から出身で。5分。ビサヤ。はい。セブンの隣。タガログは。あ、タガログはできます。アルヌネプは。そうです。I didn't. I didn't tell you. 最初2目や4つ。Green curry. Green curry. So, curry. Salamat sa pagtama sa akong live. See you soon on YouTube. Goodbye. Sana all.